اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان روہنگیا بھائیوں۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí uggwá onorar bái, aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 3 tarík, 6 mac, 2025. Aijja kessú íngilla bidecór hóbor loiyóre, kessú Bangladecór mazé íngilla, kessú íngilla demand ókkol, Mog ókkole ar íngilla Awami Ligor kessú BNP r hókumotor torfóttun íngilla kessú ziín niki íngilla zaga ókkol asé, iínor mazé beca beci íngilla kessú demand ókkol, protest ókkol goríbo hoódde íngilla iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Ar íngilla zibá niki Antonio Guterres zibá asé, ibáye íngilla Rohingyar babote ziín niki human right or mazé, ICC mazé íngilla Rohingyar abasore tuliyóre íngilla ziín niki Bangladecór loiyóre miliyóre ham gorí zaibo hoódde iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor mazé ziín niki íngilla Bangladecór Naikkacórir mazé ziín niki íngilla faár asé, iínor mazé beca beci íngilla kessú Mog ókkole íngilla zedún niki geramor manúic asé de asé, ítarare íngilla ziín niki faár elakar mazé manúic asé de ítarare wafes neeli zaibólla buliyóre huciyari diye hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar íngilla Mog ókkole beca beci íngilla faár elakar mazé geramor manúic ókkol uththíyo nodedde yíano zanai giyé. Aró íngilla beca beci íngilla kessú ziín niki íngilla Bandorbon elakar íkka yó kessú Rohingya ókkol Bangali zedún niki pablik asé ítarare Lumal faár elakar mazé Bandorbonor íkka nozaibólla buliyóre Mog ókkole huciyari diye de yíanoré yó zanai giyé. Ar íngilla beca beci íngilla kessú Citagor mazé íngilla hámla goríbolla buliyóre Moge demand ókkol, dhoóñr dhoóñr ham ókkol, protest ókkol toiyari lor hoódde yíanor mazé yó beca beci Bangali ókkole beca beci tarár babote riport lekaleki gorédde yíanoré yó zanai giyé. Ar íngilla BNP r hókumotor torfóttu hoódde ziín niki íngilla Mog ókkole añárar Bangladecóre ziyán niki Citang dóri tará ziyán niki íngilla kobza goríbolla buliyóre tará kucíc goré, yíanor mazé honóttor mazé tará kobza gorí nofaríbo buli hoiyóre BNP r torfóttun íngilla hoódde yó dahá giyé. Ar ziín niki íngilla BNP r hókumote hoódde ziín niki Mog ókkol asé, ítarare zodi añára zodi cúzuk gorí diddói tákile foroborti zaiyóre añárar zaga zobin ókkol íngilla tarár átot ói zaiboi de, yíano añáráttu beca beci báfa foribó buli hoiyóre BNP r hókumotor torfóttu ekzone hoódde yíano dahá giyé. Ar íngilla kessú ziín niki íngilla Mog ókkol asé, ítara yó beca beci malfottor ókkol, sóbor saman ókkol, íngilla larair ham ókkol, ziín niki larair mazé házot gólede de sis bis ókkol ítara furafur toiyari gorédde yíanoré yó zanai giyé. Ar íngilla kessú ziín niki íngilla Bangladecór báiyain de ziín niki Rohingyare naforot gorédde asé, onora zoldittú zoldi añárar báiyain loi miliyóre, Rohingyare loi miliyóre ettefakor sáte Mog ziín niki Bangladecór mazé asé, ítarare Bangladecóttun íngilla onorar ziyán niki zaga ókkolore kobza goríbolla demand ókkol gorédde asé, iínore zoldittú zoldi onora bon goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar íngilla Awami Ligor ziín niki íngilla neta keta asé, ítarar torfóttun furafuri íngilla Mog loiyóre miliyóre íngilla Bangladecór mazé wafes dhoóñr horotal uggwá bonaibólla buliyóre, goríbolla buliyóre furafur toiyari lodde yíano zanai giyé. Ar íngilla Indiyar kessú íngilla dhoóñr dhoóñr ziín niki matawala asé, Bangladecór mazé ham gorédde asé, ítarar lodde só miliyóre íngilla Bangladecór mazé dhoóñr fozzat goríbolla furafur tará ham ókkol gorí aiyér hoódde yíanoré yó zanai giyé. Zibá niki íngilla Indiyar mazé Sótte Nge Tun hoódde zibá niki asé, íte uggwá dhoóñr uggwá Awami Ligor uggwá neta. Ar íngilla Mog loiyóre zibá Bil Bahaduri asé, ítar loiyóre beca beci taalukot gom de, ziín niki íngilla hátiyar ókkol bana de, sis bis ókkol Bil Bahadurire de de, íte furafuri íngilla Bandorbonor mazé dhoóñr uggwá miting goríbo Bangladecór mazé, ziyán niki íngilla Citang dóri zaga asé, yíanor mazé dhoóñr uggwá fozzatore ítara ruḍor mazé lamiyóre ham ókkol goríbolla kucíc gorédde yíanoré yó zanai giyé. Ar íngilla ziín niki íngilla Bandorbonor mazé beca beci íngilla Mog ókkole hámla goríbolla buliyóre ziín niki Bangali ókkol ham ókkol eçe gorédde asé, iínore zoldittú zoldi neeli zaibólla yíano huciyari diye de yíano zanai giyé. Ar yar bade ziín niki íngilla Bangladecór Prime Minister Daktor Yunus loiyóre íngilla beca diyar íngilla Awami Lig ókkole beca beci horotal ókkol gorédde yíanoré bondó goríbolla Amerikanor torfóttun íngilla hotá hoibar ezazot asé de Donald Trump íbar torfóttun íngilla mana gorá giyé de yíanoré yó zanai giyé. Ar íngilla Donald Trump hoódde ziín niki íngilla Bangladecór modde zibá niki Daktor Yunus asé, ibálla ziíne niki protest ókkol, demand ókkol, ibáre ziíne niki nosar, iínoré horotal nogoríbolla buliyóre íngilla añárar torfóttu mana gorá zar. Ar íngilla zodi ibálla zodi íngilla dhoóñr íngilla protest ókkol, hamla ókkol goródde ói tákile, furafuri añáráttu yó zingilla action luwa foré, íngilla ítararé Extra mellé kingilla mana gorá giyé dé yíanor yó zana giyé. Aró ingilla ziín niki zi Hefazoti Islam zibá guruf asé ibár torfóttun ingilla Dhaktor Yunusolla búliyoré ziyán niki ingilla hamor modé muúmikká bút hára nuóibolla ziyán niki zimma adai goijjé, zimma yíanoré hámaha Hefazoti Islamottú sóoli zaibolla búliyoré wada nama ekkán ingilla diyé dé yó dahá giyé. Ar yár bade ziín niki ingilla Jomati asé, Jomatir parti yó, tará yó becá beci ingilla zibá niki Dhaktor Yunusor hañsé ingilla zibá niki konthek ókkol gorédde asé, ar ítarattú yó becá diyar ingilla ziín niki protest ókkol goríbolla, Awami Lig ókkole hámla goríbolla ziíne niki kucíc gorér, iínoré ingilla Jomatittú ingilla taráre bondó goríbolla, ingilla tará yó ingilla rut ógorar modé lamibólla tará eggúa furafur toiyari loiyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ingilla becá beci ziín niki ingilla Awami Lig ókkole becá diyar ingilla dhimán ókkol, horotal ókkol gorédde, ér bútore becá beci ingilla fulic, ingilla armi moredde yíanoré yó zana giyé. Ar yár bade ziyán niki ingilla kissú Mog bagi ókkole becá diyar ingilla Nákkansori rintor adiya foijjonto ingilla becá beci ingilla soil, dhail, fiñás ingilla Mog bagilla kissú ziín niki ingilla Bangladecóttu tinnán bul loiyóre fargaráiye hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ingilla Bangladecór BGB ókkol ingilla suge sai táki baade duar nize baze ingilla Mog bagi hoódde iínolla búliyoré malfottor foóñsai diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ingilla becá diyar ingilla zibá niki ingilla Amerikanor zibá niki embasi Bangladecór modé asé, ibár torfóttun ingilla zibá Bangladecór RRCT bol zibá Holilur Rahman asé, ibár loiyóre ingilla becá diya totaluk goríyoré ziín niki Báicansor asé, Báicansoror modé becá diyar ingilla zaga ókkol ziín niki ingilla dhufíyoré ingilla becá diyar lusman óiye dé asé. Ar iínoré becá diyar ítarar torfóttu kissú ingilla ham gorí zaibolla búliyoré, ar iínoré zingilla ókkol ripiyar gorá foré iínoré goríbolla, ar rut goráre cúndor gorí kiliyar goríbolla, iínoré taalukot iínoré bicí mojbutor sáte gorí thikaibólla búliyoré, ar íbar torfóttu ingilla Báicansoror modé sófor goijjé dé yíano zana giyé. Ar ingilla zibá niki Donald Trump asé, íbar torfóttun ingilla becá beci ingilla Báicansoror manúic asé dé ítarallá 3 miliyon foijjonto dholar thiañ ítararé dibolla búliyoré hoiyé dé yíano zana giyé. Ar íba zibá niki ingilla Turkir president asé, íba loiyóre ingilla zibá niki Pakistanor zibá niki Prime Minister asé, tarár dormiyanor modé Ruáingar baaboti Bangladecór Dhaktor Yunus loiyóre mocora goijjé dé éçe. Zibá Bormár hókumot Min Aung Hlaing or dua ingilla matai baade, miting gorí baade Ruáingaré repatriation gorí faribólla, Ruáingar hók loi, Ruáingar rait loiyóre wafes Arkanor bútore di faribólla búliyoré tarár torfóttun furafur ingilla miting goríyoré kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar zibá niki interrogator zibá Bangladecór modé ingilla ruzar modé ziín niki rifúzir maa bóinaindór loi dol óiyoré hotábattára hoiyé dé asé, iínoré yó íbar torfóttun maalumat totaluk goríyoré ar ingilla furafur ítararé nizor hók loiyóre, nizor rait loiyóre wafes Arkanor bútore di faribólla búliyoré furafur tará ingilla ham gorí zaibolla búliyoré tará mocora goijjé dé íntun zana giyé. Ar yár baade ziín niki ingilla interrogator zibá asé, íbar torfóttun zibá niki UN or namaindar, ódede ICC r ukil zibá niki ingilla asé, íbar loiyóre mocora goríyoré ingilla ziín niki ingilla Bormár Ruáingar baaboti ingilla joldittú joldi ICC r modé ingilla furafur ham gorí zaibolla búliyoré yó becá diyar ingilla tarár dormiyanor modé miting goijjé, kintu éçe bútore Ruáinga Bangladecór modé asé dé ítararé yó azor tuane ingilla lusman óiye dé ar ingilla borbad giyé dé iínoré wafes ítararé modot gorá goríbolla búliyoré íbar torfóttu Bangladecór hañsé ingilla statement ekkán foóñsaiye hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar becá beci íbar torfóttu muúmikká Ruáingar baabote ham gorí zaibolla búliyoré, ar Bangladecór modé zedún niki rifuzi aiyédde asé, iínoré ingilla wafes Bangladecór hókumotor torfóttun wafes Bormát nodibólla búliyoré yó maná goijjé, kintu aiyé dé ítararé sára diyoré ítararé zingilla modot háiddo gorá diya forer, iínoré wafes ítararé dibolla búliyoré ingilla UNHCR or hañsé dorhás goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar becá beci ingilla kissú Mok ókkole ingilla ziyán niki ingilla Wáikka hoóde ekkán Bangladecór zagar modé ingilla Mok ókkole nas gan gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar éçe yó Wáikka modé becá beci ingilla ziyán niki Cámalafur asé, yíanor modé murár modé becá beci Mok ókkole, Mok bagi ókkol ingilla Bormáttu wafes éçe yó totaluk goríyoré ham ókkol gorí zadde, training ókkol dedde éçe kissú Bangladecór refi kissú Mok ókkoloré dóriyoré wafes tarálla action logiyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Becá beci ingilla kissú ziín niki ingilla Mok bagi ókkole becá diyar ingilla Teknaf foijjonto malfottor ókkol aní aní íngila zaga ókkol tará íngila saái zargói, ar íngila Mok ókkol loiyóre totaluk goríyoré, ziín niki Tengna hommode Mok ókkol Wáikon Mok asé dé Nilam modé, iín loiyóre tará bála totaluk goríyoré íngila furafur ham gorí zar hoddé yiánoré yó zana giyé. Becadiya tará íngila ziín niki Bangladecór Mok loiyóre Bormár modé asé dé itará loiyóre íngila totaluk bála laki baade Ruáingga koumoré jenosaid goríyoré tará decóttu nela félaibolla buliyóre wafe ziín niki íngila Bangal Mok ókkol íngila Nepalottú Indiattú Mok ainné dé itará becabeci íngila Ruáingga koumoré jenosaid goríyoré furafuri íngila zulum gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar íngila becadi ar íngila kissú ziín niki Bangladecór modé ziín niki dhahait ókkol bari giyói ar íngila zor boiyaré becabeci manúic ókkolóre mari félaiye hoddé yiánoré yó zana giyé. Ar zibá niki íngila Nunnor Begom kemp 20r modé íbaré dhahaite mariyóre ek thígol cúna loi giyé goi, 10 lak thiañ loi giyé buli hoiyóre tarár membor ekzone hoiyé dé yíantu zana.